Toujours la même forêt, éclaircie de nappes d'eau. Toujours la même histoire pénétrante. Tout le corps mi-clos dans la marche, la tête et la bouche à jamais inassouvies de paroles. À pas de côté, la voix murmure et se fait corps. Le corps murmure et se fait voix. Marche et murmure. L'eau fait tout disparaître. Elle rend les choses invisibles et visibles à la fois. Tout se guette dans les reflets. Moi, toi, lui, nous, vous, eux. On ne voit plus ses pieds ni les racines des arbres. Pression de l'eau sur les bottes de caoutchouc. Des pas au ralenti, aux aguets, presque aveugles. Marche et murmure. Qu'est-ce que tu fais? Et tu vois, je creuse ma tombe. Non, sérieusement, qu'est-ce que tu fais? Non, tu vas voir. Et je peux t'aider? Tu pourrais trouver quelque chose à enterrer à la place de ma maigre carcasse? C'est con. Bon, je vais voir. Avec tout ce qu'on a mis dedans, je me demande bien ce qui va pouvoir pousser maintenant. C'est presque... beau. Pour en prendre une photo, non? Toujours la même histoire, donc. Qui ne laisse pas de traces. Puisqu'il n'y a personne. Personne à aimer. Un enfant malade dans le corps, qu'il faudrait apprendre à écouter, qui ne sait plus rire ni pleurer. Un enfant dans la tête qu'on aime se retrouve parfois à s'endormir sur la couverture ou sous un simple drap, un tissu comme de l'eau. Tout est bon pour s'endormir avec la nature. Sur le ventre d'un autre, ça ne pèse rien du tout.
Tiens, raconte notre journée, comme avant, comme si on venait de s'en rencontrer. D'accord. Alors aujourd'hui, on a remonté la rivière. Moi, je me suis arrêtée près d'un trou d'eau. Et toi, t'as continué plus haut. T'étais bien occupée à sauter de rocher en rocher. Tu ressemblais à un gros écureuil. J'avais envie de me baigner. Alors je me suis déshabillée et hop, dans l'eau. Mais des gens m'ont vue du pont un peu plus bas. Des vieux, je crois. Donc je me suis rhabillée vite fait pour te rattraper. Sauf que... Sauf que pas de trace du gros écureuil. Donc je suis redescendue, puis je suis rentrée. Je t'ai attendue. Puis t'arrivais, 5 minutes après. Comme si de rien n'était, comme d'habitude. Non, non, mais ça, c'est parce que t'es amoureuse. Non. Je serais bien restée dans l'eau. Je suis enceinte. Pas du tout. C'est toi l'enfant. C'est toi qui as un enfant. T'as un enfant quand t'as fait l'amour. Thank you.
Peut-être qu'on n'aurait pas dû partir. Ce ne sont que des vacances. Les gens vont pas à la campagne pour avoir des bébés. C'est dans ces moments-là que j'aimerais rester moi-même. C'est terrible. Je sais pas quoi faire. Je crois que je suis content. Moi aussi. Mais ça me fait peur. Alors comme ça, les filles tombent enceintes comme elles tombent amoureuses. Parce que nous sommes tous les mois, et qu'un jour, le cycle s'arrête. Je pense pas que la vie soit un piège. C'est que progresser à travers nous. Quand je te regarde, j'ai l'impression d'avoir grandi. Je pense que je vais avoir le boulot dont je t'avais parlé, celui dans la maison d'audition. Mon pote Simon, il m'a obtenu un entretien pour la semaine prochaine. Ça te fait pas plaisir? Non, ça veut dire qu'on verra plus les plantes pousser. Tu veux pas rentrer, c'est ça? Je saurais bien rester ici. Être avec l'enfant, être à la campagne. Les gens ici sont comme partout ailleurs. C'est pas les gens. Ça te fait pas rêver, toi? Je parlais des arbres. Le silence appelle, comme la forêt, des pierres ont roulé jusqu'à la porte de la chambre. Un chat immobile suit le temps qui passe. Cette fois, quelque chose a bougé. Bonjour. Bonjour.
que j'ai écrit. J'ai écrit ça ce matin après n'avoir pas réussi à me rendormir. Tu écris dans ton carnet? C'est pas bon signe ça. Je sais pas décrypter les rêves. Mais qui te dit que c'est un rêve? Allez, lis-le. Non, non. Toi, lis-le. Bon, non. Tant pis, pas envie. Bon, allez. Viens, on va venir.